Ассаламу алейкум, құрметті менің сүйікті көрермендерім және аса құрметті сүйікті жазылушыларым. Біліп жүрем, жазылыңыздаршы, осылай вы подписаны деп тұру керек сіздерді қазір бейтіп тұрады ма? Подписаться деп тұрады осы видеоның астында, сіз подписаться деген кнопканы бастаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де менің басқа да видеоларымда қарап шығыңыздаршы, бауырлар. Өтініш сіздер әрине барлық видеоларды емес, сізге қызықты видеоларды қарап шықсаңыздар, алғысым өте шексіз болады. Мысалы, сізге телефон, Android, Wi-Fi точка доступа қызық болуы мүмкін, немесе компьютерлер туралы қызық болуы мүмкін. Егер сізде Telegram-да канал, ботыңыз, немесе өз аккаунтыңызды блокқа, банға тықса, онда abuse@telegram.org-қа жазасыз. Яғни өзің Telegram-ның айтуы бойынша. Әрине толықырақ түсіндіріп жазу керек, сіз қай жерде қателік жасадыңыз, немесе жасаған жоқсыз. Яғни толығырақ жазсаңыз, сізге міндетті түрде Telegram жауап береді деп ойлаймын. Өзім менде ондай болып көрген жоқ, менде группада да жоқ, стикерде де жоқ, менде ондай болған жоқ. Жалпы мен интернетте осылай жазғанын сіздерге айтып отырмын. Достар, егер сіз Telegram туралы білгіңіз келсе, плейлист деген бар міне плейлист, сол жерде Telegram видео сабақтар деген бар міне, үстіне басамыз. Әзірше 4 сабақ, бірақ бұл қазір көп болады, оннан 5-6-аудан асады, себебі әзірше видео дайындалып жатыр, видео өнделіп жатыр, көбейе береді. Әрине өзіңізге керектілерін қарайсыздар, барлығын қарау міндетті емес.